जिस दिन मैं नहीं रहूंगा ना, आपको भी मालूम पड़ेगा कि आपका बुबागरा ने आपके लिए फाइट किया था, लेकिन आप लोग समझ नहीं पाता है। Jotono lamsogo The Secret of Life Kokborok YouTube channel. Tini haino hai nokni bagwi tei kisa kwtal update video tubui phaikha. Tamo update video hinkhe tini norok ani o video ni title tei thumbnail nugwi kaham kheno sawi mankha na ang tini bo topic eba bo kokno sanai tong. Tabuk social media o kaisa video viral wng tongma nukjakha, phiyaba norok jotono nukkha na eba baksa borok nukya wng tongkha na. Abo bahai viral video hinkhe chini Bubagrani Facebook page o thangwi norok nugwi mannai. Tai norok jodi no Bubagrani Facebook page nukya kho eba o video nukya kho hinkhe ang direct YouTube o riwi rinai, norok o video kaham khe naidi. Tai norok o video no nugwi tamo uansuk abo kisa comment o sana ta pokdi. Tai norok channel no tabuk subscribe khaiya kho hinkhe, mane norok jodi no chini Bubagrano hamjagwi tongo hinkhe channel no subscribe khai ridi and o video no share khai ridi duita group o eba khe nini dol rokno bo. Aswkno hambai, tabuk naidi chini Bubagrani video. जिस दिन मैं नहीं रहूंगा ना, आपको भी मालूम पड़ेगा कि आपका बुबागरा ने आपके लिए फाइट किया था, लेकिन आप लोग समझ नहीं पाता है। लेकिन today we have Debbarma leaders, Reang leaders, Jamatia leaders, Hindu leaders, Christian leaders, we don't have Tiprasa leaders. तो यहाँ में दो तीन तिपरासा लोग हैं, महाराजा के ऊपर शक करता है। आप कोई भी अगरतला में न्यूज़पेपर खोल दो, सबसे ज्यादा गाली मुझे मिलता है। फेसबुक पे जाके देख लो, सबसे ज्यादा गाली मुझे मिलता है। क्यों मिलता है भाई? Because I fight for all of you all. आपके लिए लड़ता हूं तो गाली सुनना पड़ता है। और आप लोग तभी भी दो तीन लोग समझते नहीं। कब तक ब्लैकमेल करोगे मुझे? अगर मैं हट गया, तब आपको मालूम पड़ेगा रियल वैल्यू क्या है। प्यार करता हूं, नौकरी नहीं करता हूं। आप लोग